Оха хӀун дан кхайкхам ду? Хьан дерзал и территори царна йолу вай ситуаци ю, и суна бала яьлла, хӀинцул тӀаьхьа шу тхан территори тӀе хьа ца гӀерта, тхо шун территори тӀе ца гӀерта. Давай, цхьа а проблема яц. Особо дела цигахь ситуаци муй хьайн, церан территори тӀехь ша чу-чу нани тонан кест-кестиг вовшашна, нисса со наггахь ца дийна, шас кхузчу яц, со цигахь вай тӀе чи нормально, и хӀума бихьа хала. Цхьацца гергарлонаш ду кхузахь, цхьаъ цу территори тӀе вогӀур ву, кхидӀа цхьа а хьагӀертар вац шуна. Но! Окраинчу тӀе шу а ма гӀерта, тхо а дӀагӀертар дац шуна. Тхайчарах точно цхьа а хир вац, шуна иштта хьа ца гӀиртичарна. Басса дела цхьа жимма хьо соьца дагавалахьара, цхьа хӀума алле, окраинчу болх беш, тунда со понимаешь, чё. ДӀавечу хьаэца веш хуьлу, йош, ван ваца веш хуьлу, цик ца ваца, ца волан, и хӀума дӀа хьахийча, чӀогӀа дика дар, дӀа ала. Окраинчу ван веш, нисделла кхин цик, цхьаъ вогӀур ву шун, кхин цхьа а хьагӀертар вац. Но центр юй, центр! Шу хьагӀерта мегар дац, тхо а дӀадогӀур дац шуна. Дика ду, дика ду. Со дела, босс, ахь дуьйцуш долу къамеле ши копейка мах ца хаьдда, босс, дела, просто ситуаци муй хьайн, именно центре ю иза езкъаш дохуш, тик, чу езкъаш, это тунишини, ца даьхьа, чо, это бала, ю, ма. Оцу банде дийр шу дара. Кхузахь волахь хетам, просто, я, Центр ца жим сихвалар нисделла са. Но! Правый перекрёстке шу ца гӀерта, левый тхо ца гӀерта. Босс, да ёлки-палки, вай муха ца гӀерта левый перекрёстке, да? Цигахь муха хӀун ю? Магазин мужской одежды «Граф» ю-кх, босс. И хӀун ю? Магазин мужской одежды. Магазин мужской одежды «Граф» — это уверенность в себе, безупречный стиль и высокое качество. У нас вы найдёте одежду, которая подчеркнёт вашу индивидуальность, широкий выбор от современной классики до актуальных трендов. «Граф» — это ваш стиль. Босс, царна барт бича хӀун дара те вай? ХӀунда? Просто хьо слева лаьттаг туно шу. Хьан даьхни шу, Ӏадла? Вистхила дӀадаккха вайн шу дац.